นมัสการเจ้าหลวงพ่อ จากที่ไหน จากที่ไหน เจ้า ฮะ ถ้ำตับเตา ถ้ำตับเตา โอ้ บ่ใช่ไกลรู้ ถ้ำตับเตาเนี่ยเนาะ ได้ครับ สวดมนต์แล้วเนาะ ฮะ ได้ครับ สวดมนต์แล้วเนาะ เออ มันเกี่ยวกับความเจ็บไข้ได้ป่วยนะกันเนาะ บ่ได้ปะได้ปบ บ่ได้ตักกัน เจ็บตังแข้งบ่เป็นหยัง ปากยังได้อยู่เด้อ เท่าไหร่ เออ ปากได้อยู่ อู้ได้อยู่ เออ โอ้ ธรรมดา ธรรมดา ความเจ็บ เจ้า ความเป็นธรรมดาเด้อ เออ เจ้า เจ้า หวัดดี เดี๋ยวเตรียมรับน้ำมนต์เด้อ หวัดดีเด้อ เจ้า กราบไหว้สาเจ้า สาธุ สาธุ เจริญพร เจ้า เจริญพร สายต่อไป ถ้ำตับเตาก็มาละ แจ้ห่ม ลำปาง สำเมิง เวียงป่าเป้า เจริญพร เจ้า กราบไหว้สาเจ้าหลวงพ่อ จากที่ไหน จากที่ไหนแม่ จากแม่ศรีจันทร์ บ้านห้วยส้ม ตำบลเจดีย์หลวง โอ้ แม่ศรีจันทร์ บ้านห้วยส้ม บ้านห้วยส้ม เจ้า คนหลายดอยเนี่ยเนาะ เจ้า หลายดอยนี่เจ้า มันนะ แต่มันได้ฟัง ได้โทรไปหา เออ ดีละ ดีละ วันนี้ก็ เจ้า อากาศดี ฟังชัดเจนนะแม่เนาะ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า เอา เดี๋ยวรับน้ำมนต์เด้อ เดี๋ยวรับน้ำมนต์กันเด้อ เจ้า เจ้า สาธุ เจ้า เจริญพร เจริญพร ขอสุขภาพด้วยเนอะ เออ ขอบคุณ ขอบคุณ หวัดดี หวัดดี สาธุ เจ้า เอา แหมสาย สายสุดท้าย ญาติโยม ถ้าจะโทรมาสายสุดท้ายเนอะ เพราะได้เวลาแล้ว เดี๋ยวจะทำน้ำมนต์แล้ว สายสุดท้าย เจริญพร ป้อน้อยผล ป้อน้อยผล ครับ โอ้ เสียงแจ๋วเนอะ ป้อน้อยผล แจ้ซ้อน ครับ อยู่แจ้ซ้อนครับ ฮะ อยู่แจ้ซ้อน โอ้ มันได้ยินเสียงท่าน โอ้ มันมาเหตุเรื่อง เออ ครับ สบายดีแหละครับล่ะ เออ เกือบจะดีละ เกือบจะดีละ โอ้ ค้างข้อ ดีแล้ว แข้งแหน้อย เออ ค้างแหน้อย ดีใจด้วยครับเด้อ ดีละ เสียงดังฟังชัดเลยครับ โอ้ โมทนา สาธุ ครับ ขอเป็นกำลังใจให้ท่านนะครับ ขอบคุณเนอะ ป้อน้อยผล ขอบคุณ ครับ ขอบคุณ เจริญพร เอาละ ญาติโยมท่านสาธุชน ช่วงนี้เขาจะยกเครื่องก่อนเนอะ ยกเครื่องก่อน เอาแม่สายทองกัน เจริญพรแม่สายทอง ถ้าต้องได้หลวงพ่อเอ้ย ติดยากก็ยังว่า ฮะ ติดยากเกินลงไป โอ้ สายเยียดกะ สายนักเนาะ สายนักเจ้า เออ 98.5 นี่ชัดเจนดี หลวงพ่อยังบ่ค่อยสบายแต่ซะเนาะ โอ้ เตะบ่ได้เตี้ย เจ้า โยมแม่ก็เป็นได้ 10 เดือนมาแล้ว กระดูกทับเส้นนะเจ้า โอ้ ลูกทับเส้น พยายามกินยา เออ แต่ไม้เท้านี่บ่ค่อยได้แล้วก็ เออ นี่ก็สวะได้พ่องละ สวะได้พ่องละ เจ้า หลวงพ่อ ที่หลวงพ่อว่าจะกิน ขออนุญาตเจ้า เออ เปิ้นว่าปริศนาธรรมะนะเจ้า ผู้จะรอบปันปัญหาสำคัญนั้นมีสี่ข้อ เออ เออ คือสี่คนหาม สามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแค่นอ เป็นนายใจใจ สองคนปาไปเข้าดงป่าไม้ มีแวะได้สองทางเจ้า โอ้ ขอเฉลยไว้ ผู้ได้สะสาง สี่คนหามวาง คือธาตุสี่เจ้า โอ้ ดินน้ำลมไฟได้รวมกันเข้า เป็นร่างกายเฮานี่แหละ สามคนแห่นอ ปู่ขอบอกแนะ กฎไตรลักษณ์ได้ทุกคนเจ้า มันยาวเนาะ ตึกๆ นะเจ้า โอ้ มันแม่นพอดีจ้ะ สบตัดพอดีเนาะ เป็นธรรมะแม่เจ้า เป็นธรรมะ เป็นปริศนาธรรมแล้วแม่เนาะ เจ้า ธรรมเจ้า โอ้ ขอบคุณ ผู้ได้สอนหลานแล้วก็ธรรมมันนั้นหันดู เออ ที่ว่าน้ำจะจมหินจะฟูด้วยเจ้า เออ เจ้า ดีละ มีหมดเจ้า ขอบคุณนะแม่เด้อ ขอบคุณเด้อ เจ้า กำลังใจนะ เออ เจริญพร แม่สายทอง โอ้ เจ้าของธรรมะตำรับตำรา เออ โมทนาสาธุ เอาละ ญาติโยม ขออนุญาตวางสายก่อนเด้อ เออ วางสายก่อน เดี๋ยวจะทำน้ำมนต์ให้แก่ศรัทธาญาติโยมผู้ที่ได้เตรียมน้ำเตรียมท่าภาชนะรองรับนะ ณ โอกาสบัดนี้ ให้เป็นมังคละเป็นมงคลแก่ตนตัว แก่พ่อแม่พี่น้องศรัทธา สถานที่บ้านจองเคหสถาน เป็นบทพระพุทธมนต์ที่พระพุทธเจ้าได้สาธยายได้ชนะมาร ในสมัยครั้งพุทธกาลมาแล้ว ญาติโยม เอาละ เจิญเตบุตรเตวดาเข้าบ้านกันเน้อ ญาติโยมเน้อ Parittāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cādayo catulokapālarājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyā ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatānaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo. Taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokopajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke ṭhito ca varaṃ varo buddho ca varo buddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsati me buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe yo naro saraṇaṃ gato kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha mettaṃ sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ Idha vā huraṃ vā sakkesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, tayajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññahu, samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa-sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, saṅkuppaṇṇā gotamabuddhasāsanamhi, pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, catūhapurisaṃ vadāmi yo, ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi. Sahāvassa dassanasampadāya, yassuddhadhammamahiddhā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi atthi kiñca, tanuppadanti vippamutto ca, pāpiṭṭhāpi ātappamakaruṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā, atappo so tassa paṭicchāya, abhabbatā diṭṭhapadāti vuttappi. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gahe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi. Varo varaññū varo varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi. Khīṇaṃ purāṇaṃ va natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrapaññapādīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhe, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsakappayīti moraparittaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko Akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nabhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānaṃ kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogō sukhitā hoti saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hoti saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasmā natthi samasotthi bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasmā natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasmā natthi tasmā sotthī bhavantu te. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātā jātivedha paṭikkama. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāna ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarapādukkā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kheṭṭe piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāti guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca Mahātherā nāḷāgiriṃ mama sesāsīti mahātherā jitavanto jinorasā jalantī sīlasiddhiṃ aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā kālakañjā dhammapākāraṃ devasūto bhessakkacena sammāsambuddhapañjare. Mātāpitā parisātā upaddavā ahitvā asesā vinayañca anantaguṇatena jinapañjaramhi virataṃ. Mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitarājasaṅgho saṅghānubhāvena jitarājo carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jayapañjarapañjaragāthā niṭṭhitā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājagahante amanussāgimhā byagghe paggiṃ maraṇamuttaro ṭhapetvā kāmacāritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ buddharatanavacanaṃ garuṃ parittaṃ desanā suto tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ sakkatvā dhammaratanaṃ sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā sabbe bhayā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ titthidaṃ rasaṃ abhiravāvañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadā vītessu pañcasatā dinā tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ dadantu tassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānaṃ ca yo dattā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nisseti bhesajjaṃ dhanamuttamaṃ tasmā kareyya kalyāṇaṃ niccaṃ yaṃ saṃvaraṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā hoti pāpinā iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dattā sakalaṃ vijito tādito nānāvaraṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā tasmā dhīrā passanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakariyamanussānaṃ āvajjitvā dhammabalaṃ charitvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamāhaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo nāssa esāmi saccabalamīti. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse devā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbahorātraṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. จบ ญาติโยม ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เต็มเปี่ยม ได้รับฟังธรรมะ ได้ฟังธรรมบรรยาย ได้สาธยายพระพุทธมนต์ ฝากไปหื้อแก่พ่อแม่พี่น้อง ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน สุดท้ายนี้ขอให้ท่านสาธุชนทุกท่านจงหลับฝันดี อยู่ดีมีสุข ปราศจากสัพพทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง เหมือนกันทุกรูป ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ